awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a la ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve chi lehˬ, iˉ kaˆ shaˉ hk'e le ve lawˬ le. Iˉ kaˆ shaˉ hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hkui tiˉ mehˉ k'ai puiˉ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve lawˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ cawˇ ve yoˬ lawˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, iˉ kaˆ shaˉ lehˬ le, yawˇ teˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o, iˉ kaˆ shaˉ oˇ ve taˆ la chehˇ ve yoˬ le. Duˬ duˬ k'oˆ leh taˆ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui mvuhˇ nyi g'euˆ hteꞈ a laˇ k'o mehˉ k'ai ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ mehˉ k'ai gaˇ k'o teˇ hkui tiˉ k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ chi teˇ hkui chi hk'e te mi taˍ leh tawˇ yaw chehˇ ve kaꞈ, teˇ hkui tiˉ paiˍ leh suh gaˇ kaꞈ maˇ haꞈ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nehˬ maˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ taˍ cawˇ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve ka miˬ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ kaꞈ leh chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ cawˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve liꞈ hkawˇ ka ve chi ve a, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Ka k'ai ka laˬ na k'ai na laˬ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma luˬ ve ceh tiˉ lawˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ te luˬ piˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw dawˇ law leh g'aˇ va kuiˬ cawˬ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ yuˬ poˬ laˇ g'a ve lawˬ le. Nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw g'a ponˬ ve lawˬ le. Yawˇ yuˬ poˬ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'e le daꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh loˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Haˍleˍluˍyaˍ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ taˇ laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, k'awꞈ hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ hk'aw kaꞈ chi hpaꞈ taˍ ve chi teˇ kaꞈ hk'aw lo hk'e ceh tiˉ taˍ la ve k'oˆ ma le. Awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ laˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ nyi ma maˇ luˬ. K'awꞈ hk'aw maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ ha lehˬ jaˇ le. A ma te Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le k'o k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ nyi ma maˇ luˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ teh taˍ laˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ teh taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui a shaꞈ teˇ jaˇ kaꞈ k'awꞈ zuhˬ piˇ maˇ g'a law mehˍ le. Laꞈ shiˍ hkawˇ miˇ naˆ ehˉ hk'e ceh k'awꞈ zuhˬ piˇ gaˇ kaꞈ maˇ g'a law. Mehˆ mawˬ ehˉ hk'e le k'awꞈ zuhˬ piˇ gaˇ kaꞈ te maˇ g'a law le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ te laˇ maˇ g'a law le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh zuhˬ piˇ gaˇ kaꞈ g'a ve le. A shaꞈ yuˬ hk'awꞈ gaˇ kaꞈ g'a ve le. Yawˇ laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le le. Ngaˬ hui ve co ha chi awˬ pon g'a dawˇ nyi ve le. Ngaˬ hui ve co ha awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ leh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha teˇ htaiˍ dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ law le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ngaˬ hui chaw G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo maˇ gaˬ law le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve law le. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve law k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ teˇ k'o lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ k'awꞈ chiˇ nyi ve k'o lehˬ le, miˬguiˬ chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, te ve, miˬguiˬ chaw yaˇ mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo nyi ve k'o le, yaˇ miˇ lehˬ chaw luˬ chaw kiˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw chaꞈ cha chiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ iˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve mehˆ caˆ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaˇ miˇ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ law le. Miˬguiˬ chaw yaˇ chiˇ baˬ laˇ, shawˍ baˬ chiˇ baˬ laˇ htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi yaˇ miˇ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ leh, yaˇ miˇ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve law le. Yaˇ miˇ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, yaˇ miˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ve yaˇ miˇ tehꞈ shawˍ taˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'e le daꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo jiˇ k'awꞈ laˇ le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ venˇbaˆ g'a pfuhˇ, venˇbaˆ cawˬ chehˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh jiˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ le. Haˍleˍluˍyaˍ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ hk'e le daꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ htawˇ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Ngaˬ yaˇ miˇ teˇ k'o teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ le. Teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw le, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ meh awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ iˍ shehˍ hpaˇ maˇ nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ yaˇ miˇ htaꞈ hpaꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e le chiˇ baˬ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ law. Yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ laˇ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le geh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ tawˇ hk'aˇ peꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa Yeˍsuˆ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ htawˇ nawˬ ve Liꞈ hpu g'aw teh taˍ leh, hpeꞈ teh taˍ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. A pa Yeˍsuˆ, yaˇ miˇ tiˉ k'o nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ yaˇ miˇ hpeꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, teˇ ceuˬ le le Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, A pa Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ve video chi htaꞈ g'a na chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naˍ paw hpaw piˇ leh, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ leh, yaˇ miˇ k'oˆ maˇ chi yaw maˇ chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, yawˇ hui nyi ma peꞈ pa g'a tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ g'a tuˬ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, na paˍ na ma teˇ hpaˍ leh yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ lehˬ puiˉ jaˇ chi jaˇ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ lehˬ cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw yoˬ le, liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw. Ngaˬ lehˬ oˇ htaˇ lehˬ, teꞈ chiˉ liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ chi hk'e te leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ yuˬ yehˇ laˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ k'a maˇ g'a le. Liꞈ mehˆ teˇ mehˆ kaꞈ maˇ shiˍ ve yoˬ le. Shuˉ hkui k'awꞈ ehˉ teˇ maˬ te tuˬ kaꞈ te maˇ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ miˇ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ chi hk'e te leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ ca chiˇ ca chiˇ mvuh leh maˇ peꞈ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui Liꞈ hpu g'aw nyi tuˬ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ geh g'aw nyi tuˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 1 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ-e ve 1 maˬ, ka naˆ ehˉ 1 maˬ leh 2 maˬ yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 1 maˬ leh 2 maˬ yoˬ. Awˬ hkiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ka naˆ ehˉ 2 maˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ nyi. Tawˇ hkawˇ chi ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'o le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'aꞈ k'ai chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ k'ai tuˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ nehˬ maˉ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ piˇ cawˇ lawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, luˬ kuiˬ shiˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, suh kuiˬ naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui ve co ha htaꞈ heꞈ yuˬ hkawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ heꞈ yuˬ hkawˇ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ma le, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ yuˬ hkawˇ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ hui htaꞈ tiˉ yawˇ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hkawˇ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve, bon hkawˇ na g'aw ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw ve kaꞈ, yawˇ hkawˇ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ma, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi a. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui te chehˇ ve chi daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve dawˇ hk'aˇ chi, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ a nyi le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ a nyi le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui hk'a te taˉ ve chi teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chaꞈ chiˇ ve tawˇ hkawˇ, chaꞈ chiˇ ve kanˉ tiˉ te chehˇ ve law le, chaꞈ chiˇ ve mehˆ shiˍ tiˉ nyi chehˇ ve law le, chaꞈ chiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'ai chehˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, naˍ baˬ teˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ cawˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va leh, ngaˬ hui g'aˇ va leh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aw htaˇ kaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ chehˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw le, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˆ-e ve 118 leh ka naˆ ehˉ 8 maˬ leh 9 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leˉ ve yoˬ ceˇ. Naˍ baˬ 9, ka naˆ ehˉ 9, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leˉ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yoˬ le, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui hpu shi cawˬ htaˇ laˇ, ngaˬ hui chehˇ sha leh shu htaꞈ ga piˇ g'a htaˇ laˇ, oˇ hk'e htaˇ k'o, chaw yaˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ puiˉ ve le. Ngaˬ kaꞈ hpehꞈ jaw ve le. Ngaˬ oˇ htaˇ k'o, teˇ pawˆ k'oˆ jaw le, teˇ pawˆ k'oˆ leh ngaˬ viˉ ma taˇ k'awꞈ k'oˆ, chi hk'e k'oˆ ve maˇ cawˇ k'oˆ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ maˇ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ le, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ tcuh laˇ ve yoˬ, biˆ nyi ma shiˍ hk'aw g'aˇ hteꞈ biˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui chaw hpu shi cawˬ laˇ le. Ngaˬ hui aˬ ma ma awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui laꞈ shawnˍ ehˉ ca piˇ htaˇ gaˬ k'o, ha lehˬ puiˉ jaˇ law k'oˆ ma le. Oˇ puiˉ htaˇ k'o ha lehˬ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'o, chaꞈ chiˇ tuˬ cawˬ lawˬ le. G'uiˬsha hpeꞈ maˍ laˇ ve mehˍ le chi, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ ve mehˍ le. Aˬ ma te nawˬ maˇ k'oˆ le k'oˆ leh ngaˬ nyi ma hk'aw dawˇ pawꞈ, nyi ma hk'aw tiˉ biˆ laˇ ve le. Nawˬ G'uiˬsha nawˬ lawˇ nyi caˇ nyi laˇ ve nawˬ te maˍ laˇ peuˬ ve maˇ mawˬ laˇ. Nawˬ chaw yaˇ haꞈ ve, nawˬ chaw yaˇ haꞈ ve leh G'uiˬsha haꞈ ve hpeꞈ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ nawˬ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, ngaˬ nyi ma hk'aw tiˉ biˇ laˇ leh ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ ve yoˬ le, g'a k'oˆ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ, ngaˬ hui hpu shi maˇ cawˬ la k'o, ngaˬ hui geh kaꞈ โทรศัพท์ kaꞈ maˇ te laˬ gaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ ga piˇ loˍ piˇ g'a htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ chi hk'e cawˬ ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hteˇ ehˍ k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ ngaˬ hui ga piˇ g'a htaˇ k'o, a loˬ le, hto laˬ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ hkui teˇ hkui, ngaˬ hui geh chi teˇ hkui ca hto laˬ htaˇ kaꞈ le, hpu shi maˇ loˍ laˇ, yawˇ hui teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ loˍ laˇ k'o maˇ hto laˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ law le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ mawˇ jeˬ a ma ma htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ maˇ heˆ law le. Naˍ baˬ teˇ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh, awˬ viˉ awˬ nyi ga daꞈ nyi daꞈ piˇ ve, haꞈ k'aˉ daꞈ puiˉ ve le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ puiˉ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ piˇ ve, chi ve htaꞈ loˍ ve law le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma taˇ iˍ cawˇ law le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ le, ngaˬ teˇ pawˆ le le k'o le, nawˬ k'o nyi k'o e k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ nyi ma hk'aw biˇ laˇ ve k'oˆ ma le. Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ chi hk'e chi hk'e laꞈ shawnˍ ehˉ piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ma le. Ngaˬ oˇ hk'e te nyi ma piˇ laˇ leh oˇ hk'e te yuˬ k'oꞈ e leh piˇ k'o, piˇ htaˇ k'o ha lehˬ jaˇ le, chiˇ mvuh laˇ puiˉ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh chiˇ mvuh laˇ puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, oˇ teˇ hkui ceh mawˇ g'a htaˇ teˇ hkui ceh ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve law le. Yawˇ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ law k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ law le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve law k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ leˉ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi hk'e te leh tcuhˉ keˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ chaw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ law k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ nyi ma k'awꞈ piˇ ve le, nyi ma hpawˆ piˇ ve, suhˆ hpaꞈ mawˬ haw, suhˆ hpaꞈ mawˬ haw meuˆ ve hk'e le hpawˆ taˆ hpawˆ yaꞈ te g'a ve le. Chaw yaˇ chi teˇ hkui k'o daꞈ gaˇ ve le, daꞈ gaˇ kaꞈ te g'a ve le. Ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ daꞈ tuˬ te piˇ k'o daꞈ laˇ ve le. Yawˇ hui htaꞈ nyi ma naˬ tuˬ te piˇ k'o nyi ma naˬ ve le. Yawˇ hui deˇ gaˇ kaꞈ maˇ haꞈ le, dawˆ gaˇ kaꞈ maˇ haꞈ ve yoˬ le. Tiˉ pehˍ gaˇ kaꞈ maˇ haꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ chi nyi ma hk'e cawˬ ve mehˍ le. Yawˇ hui ve miˬguiˬ chaw yaˇ ve nyi ma lehˬ le, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw iˉ kaˆ g'uiˬ baˆ taˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ le. Taˆ la k'o htawehˉ k'awꞈ ve, taˆ la k'o htawehˉ k'awꞈ ve hk'e le k'ai chehˇ ve mehˍ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ nyi ma shiˍ chi lehˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ leh, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ haˉ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ taˇ va le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baˬ teˇ awˬ g'aˇ va le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'aˇ va le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nehˬ maˇ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, naˬ gawˬ dawˇ haꞈ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ law le. Ngaˬ nehˉ choˬ nyi le, teˇ nyi le le lonˉ hk'eˇ hk'aw mi chehˇ ve, nyi ma luˬ kehˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ha lehˬ jaˇ le. Teˇ nyi chehˇ kaꞈ teˇ hkui tiˉ le. Ha lehˬ jaˇ. Shu teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te laˇ kaꞈ ngaˬ ha lehˬ jaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ law le. Caˇ k'o caˇ peuˬ k'o zuhꞈ ve le. Liꞈ bon hkawˇ hpaw na ve le. Liꞈ hkawˇ hpaw na oˇ hk'e te a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, ha lehˬ tuˬ tiˉ loˬ le. Naˬ ve gawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ ve ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ loꞈ juˇ ve 16 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ mehˍ le. 16 hk'awꞈ gaˬ ve, shiˉ yuˬ hk'aw teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ la sheˍ le. Oˇ htaˇ ngaˬ loꞈ juˇ htaˇ mawˇ awˬ k'oˆ hteꞈ awˬ chehˇ htaˇ ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ shiˉ yuˬ hk'aw k'ai ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ choˬ k'awꞈ la leh hk'aw hk'oˆ chehˇ hk'awꞈ nawˉ lehˬ shiˉ yuˬ hk'aw maˇ k'ai jaw sheˍ le. Teˇ pawˆ kaꞈ naˬ jaˇ leh shiˉ yuˬ lo k'ai leh shiˉ yuˬ hk'aw zuhꞈ ve teˇ haˉ nyi haˉ kaꞈ maˇ cawˬ jaw sheˍ le. Ngaˬ oˇ htaˇ loꞈ taˍ juˇ htaˇ ceh tiˉ yoˬ shiˉ yuˬ hk'aw k'ai ve le. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ yuˬ poˬ laˇ g'a ve law k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o nyi le, chi kaꞈ Chiˇ mvuh ve liꞈ yoˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ e ve 33, ka naˉ ehˉ 13 leh 14 hk'aw lo yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh chehˇ taˍ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ taˍ leh ce, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ ce. 14, yawˇ lehˬ k'aw jaw awˬ hk'oˆ mi taˍ leh, chehˇ taˍ leh, k'aw jaw awˬ hk'oˆ chehˇ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw yaˇ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ leh, liꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo a ciˉ pa haˉ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, G'uiˬsha chi awˬ le, chaw yaˇ hkeh le maˇ heˆ le. G'uiˬsha chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ ce k'o maˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ ve nyi ma hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ ce mehˍ le. Ngaˬ ve nyi ma maˇ k'oˆ, nawˬ ve nyi ma maˇ k'oˆ, a shu ve nyi ma kaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ ce. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha chi hk'a peu-eˬ mawˬ chehˇ ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ faˉ maˇ g'a le. Ngaˬ hui ca hk'awˇ faˉ te kaꞈ ca hk'awˇ faˉ maˇ g'a le. G'uiˬsha chi, G'uiˬsha chi, yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ nyi k'o hk'a peu-eˬ teꞈ chiˉ kaꞈ faˉ maˇ g'a ce, awˬ k'u nyi te tawˆ la tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh nyi le, yawˇ lehˬ k'aw jaw hk'oˆ lo mi taˍ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ ce k'o maˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'aˬ hk'e taw k'awˆ tuˬ cawˬ le le. Awˬ lawn k'o le, G'uiˬsha chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ceh tiˉ maˇ heˆ le. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ k'oˆ maˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ, aˬ htoꞈ ma yaw tuˬ, aˬ htoꞈ ma te ve maˇ k'oˆ le, ca hk'awˇ k'oˆ ve ca hk'awˇ yaw ve maˇ k'oˆ le, bawehˇ hk'aw ca hk'awˇ k'oˆ ve maˇ k'oˆ, haˉ kuˬ hk'aw ca hk'awˇ k'oˆ ve maˇ k'oˆ, ca hk'awˇ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o awˬ k'u nyi te chehˇ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'e te leh choˬ kaꞈ ka naˆ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ-eˬ ve 17, ka naˆ-ehˉ 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ le. Nyi loˬ, choˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ, oˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ maˇ heˆ ce le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ lehˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˇ k'oˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le lo cawˬ ve tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon yehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ lehˬ nawˬ nehˬ maˉ awˬ to chi ve yoˬ lawˬ le. Nehˬ maˉ awˬ to chi ve awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ tuˬ taˇ te le. Nehˬ maˉ awˬ to chi awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ taˇ yawˬ ke le. Maˇ daꞈ ve taˇ caˇ ke le. Yawˬ taˇ dawˬ ke, shuˉ taˇ dawˬ ke, yaˇ hpiˍ yaˇ maˆ taˇ dawˬ ke, taˇ caˇ ke le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, haˉ chawˇ haˉ paˇ taˇ te le. Shu mawˇ taˇ ca hk'awˇ le. Shu mawˇ oˇ hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te chehˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te chehˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve lawˬ le. Chi htaꞈ chi ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ chehˇ ve maˇ kaˇ laˇ le. Ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ htaꞈ ca ve viˉ viˉ kuiˬ awˬ ca tuˬ maˇ loˍ ce le. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ teˇ hk'e teˇ hk'e bon maˍ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ chi k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ chaw viˉ viˉ kuiˬ lo cawˬ ve maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ chaw ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ ve shaˉ lehˬ htaˇ gaˬ k'o, teꞈ chiˉ dawˇ nyi leh maˇ g'aꞈ mi lawˬ le. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ na ve taˇ caˇ ke le, maˇ daꞈ maˇ na ve taˇ g'awˆ ke le, maˇ daꞈ maˇ na ve taˇ te le. Shinˉ nyi mvuhˇ nyi kaꞈ maˇ daꞈ maˇ na ve taˇ te cawˇ lawˬ le. Shinˉ nyi mvuhˇ nyi kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ te tu la ve awˬ nyi chi htaꞈ taˍ iˍ taˍ mvuh chehˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ htaꞈ nyi le, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ lehˬ, yawˇ ve hpaˍ yehˬ lo k'ai teˇ nyi k'o lehˬ le, yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ naˆ htiˉ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ shaˍ shaˉ hoꞈ hpaˍ shiˉ k'oˍ htaꞈ oˉ k'oˍ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, puiˉ cheꞈ leh hk'aˬ hk'e taw puiˉ cheꞈ kaꞈ puiˉ g'awˇ cheꞈ kaꞈ htaꞈ maˇ hpehꞈ naˇ naˇ kaꞈ maˇ te le. Shu yaˇ lehˬ oˇ hk'e taw taw taꞈ i ve mehˍ le. Nehˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ k'o le, bon lawˬ ve kaꞈ le, naꞈ uˉ te gaˇ k'o te, maˇ te gaˇ k'o naꞈ uˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te daꞈ ve le. A ma ma kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ ve, bon yehˬ hk'aw kaꞈ a ma caˇ gaˇ kaꞈ caˇ ve le. Bon lawˬ kuiˬ awˬ kaꞈ oˇ hk'e te ve kaꞈ cawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, bon lehˬ bon yehˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai gaˇ k'o k'ai, maˇ k'ai gaˇ k'o maˇ k'ai chi te ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve lawˬ tehꞈ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, teˇ nyi le le teˇ chawˇ le le Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ lawˬ leh g'aˇ va chehˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ le, Yeˍraˍmiˆ ve liꞈ ka naˆ-e ve 23, ka naˆ ehˉ kaꞈ 23, 23 yoˬ le, ka naˆ ehˉ 23. Ngaˬ lehˬ teˇ kaˬ lo tiˉ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ ceˇ. Hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca vaꞈ taˍ maˇ g'a ceˇ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo ngaˬ chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nyi loˬ mehˍ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha teˇ kaˬ le le lo chehˇ taˍ ve law mehˍ le. G'uiˬsha chi teˇ kaˬ le le lo chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha nyi ma luˬ tuˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha nyi ma luˬ tuˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha mehˆ g'uiˬ tawˆ tuˬ ngaˬ hui taˇ te cawˇ lawˬ le. Maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceˬ taˇ te cawˇ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui dawˬ shuˉ dawˬ ve chi kaꞈ maˇ daꞈ lawˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ chehˇ ve lawˬ le. Yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ caˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ chehˇ ve lawˬ le. Dawˬ shuˉ dawˬ a ma le, oˇ ve haˉ chawˇ haˉ paˇ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ chehˇ ve lawˬ le. Shu mawˇ hk'awˇ ve maˇ k'oˆ, chaw htaꞈ tiˉ pehˍ ve maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui taˇ te cawˇ lawˬ, jaw k'ai ve k'ai cawˇ lawˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ lo le lo chehˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ mawˬ chehˇ ve lawˬ le. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'o ca vaꞈ taˍ maˇ g'a lawˬ le, ca faˉ taˍ maˇ g'a lawˬ le. Teˇ nyi k'o le, nawˬ hk'a te taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ kuˬ nyi te leh G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, lo chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ kuˬ nyi te leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ g'a tawˆ la tuˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la g'a tuˬ, teˇ g'aˇ le le cuˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi saiˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Video chi htaꞈ hk'a nyi laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ ve video htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Laꞈ ma kuˬ ehˉ pehˍ laˇ ve, nyi ma shiˍ ehˉ pehˍ laˇ ve, tuˉ kaꞈ taꞈ kaꞈ tuˉ ehˉ teˇ hpaˍ pehˍ laˇ ve chaw, comment niˉ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ga chehˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ.